hari ini kita mau masuk sana. Kita mau buka slime. Katanya galaan aku, ternyata galaan kamu juga ya? Iya, aku galak guys. Iya, guys. Itu dari aku ya, guys. Kado guys. Ya. Dulu aku sih udah lama ulang tahunnya. Aku juga dikasih baju. Tapi Pak, bajunya itu nanti guys. Jam 2 pasti Nggak usah ada Nadira, oke? Siap. Nah, kita buka. Aku keluarkan nanti. Enggak ya. Ini buka. Nah, Apa tadi? udah. Guys, tunggu ya. Oke. Passwordnya kasih tahu dong. Ini tutup dulu dah. Sabar. Ini banyak dia, hati-hati dong. Saya sih yang buka sama. Iya. Gak cetak itu slime-nya. Oh iya betul ya. Masa tak cetak? Tapi kita nggak kelihatan. Itu kita mundur. Nih, ada bubuknya. Ada bubuknya ya. Ayo kita campur bubuknya. Sabar dong. Seperti meses. Ini punya ya Zizi ya, kan kamu sudah baju Mbak ya. Yuk bareng toh. bareng. Bareng. Ini gak? Apaan nih? Atas amat guys. Aduh, Ya tuh. atas amat ini. Sabar. Ini caranya. Kita keluarkan. Sabar. Caranya. Kita kasih dulu, udah. Aduh, putar. Dibagi, Mbak. Dibagi. Sabar guys. Tolong tunggu. Ini kotor guys. Jadi ayo kita bersihkan dulu. Ini gak dinyala. Tungguin dong. Susah. Oke guys, ini sudah dicampur. Sabar guys, aku beres. Oke. Onde. Halo guys, aku pindah tempat ya. Tadi di sana. Sana aku di atas nanti. Ya udah. Ya guys, hasilnya. Kayak onde. Ya Aku gak kebagian. Aku mana? Ini tuel. Ini aku. Aku mana? Ya guys. Kayak onde. Onde. Segini dulu ya guys videonya. Ini videonya habis. Dadah.